Мин Саха государственнай университетын 1968 сыллаахха бүтэрбитим биофагы уонна онтон распределение быһыытынан институкка үлэлии кэлбитим. Ол бириэмэ Алексей Василий Гаврилович эмиэ институкка үлэлиир этэ, лаборатория микробиологии диэҥҥэ. Онтон кэнники заведующайдаабыта. Мин эмиэ туох лаборатория горных и субарктических экосистем диэҥҥэ заведующайдаабытым. Онтон Михаил Ефимович саҕана туох диэн новая экологическая политика на переходный период диэн улахан уопсай программа чэрчитинэн ол министерство тэриллэр. Министерство иһинэн буоллаҕына департамент биологических ресурсов диэн. Итиннинэ холобура биологические ресурсы холобура айылҕаҕа үөрэтэр, үлэлиир тэрилтэ, бытахай тэрилтэлэр бааллар этэ. Холобура ити Сибнир диэн иҥин Олор, олору барытын холбоон, охот управлениены холбоон, департамент биологических ресурсов буолбут. Подчинялись туох Министерство охраны природы. Туох научно-производственная структура Министерства охраны природы курдук. Ол онно тэриллибитэ миигин солбуйар директорынан ылбыттара зоологическое направлениеҕа уонна туох ол бириэмэҕэ институттан били бастаан департамент тэриллиитигэр уонча кандидат наук кэлбиппит көһөн. Инньэнэн бастаан тэриллиитигэр тэриллиитигэр уже отдел аайы барытыгар ведущай специалистар туох кандидаты наук этибит. Инньэнэн маннай үрдээх тэтимнээхтик үлэлээн барбыппыт. Биһи бириэмэбитигэр холобура бу ити бэйэ тэриллиэхпит кэнниттэн саҕаламмыт өр уруллар буолла Красная книга диэн икки томнаах ол биһи баарбытына дьэ таххыбыта түмүктэнэн. Уонна хаҥа ол экологическая политика туга хамсааһын буолбута диибин дии. Онон холобура бэйэ бу саҥа тэриллибит департамент рыбоводство диэн уонна реакклиматизация диэн былырыы былыр элбэх туохтук өлгөмнүк үөскээбит бөдөҥ кыыллар да бааллар эбит биһиэхэ саха сиригэр. Ол курдук холобура сыбык, бизон, ити бириэмэҕэ өссө як диэни аҕалан ыытан үлэлээ туохтуу сылдьыбыппыт сылдьыбыттара мин иннибэр. Онтон биһиги ол департамент тэриллээт даҕаны сразу туох рекклиматизацияҕа апсабыыгы таймыыртан көһөрөн аҕалыы бизону туохтан Канадаттан аҕалан дьэ хахайрыгар ыытабыт. Конечно, бастакы аан маҥнай саҕалааһыҥҥа биһи сүрдээх сэрэхтээхтик уонна үрдээн бэлэмнэммиппит. Тоҕо бу хаҥа кэлэн төһө да былыр 2000 сыл анараа өттүгэр үөскээн маамам бириэмэтигэр тэҥҥэ үөскээбит элбэх тыһыынчанан үөрдээх кыыллар билигин манна хаҥа усулуобуйа хөп түбэһэн адаптацияланан үөскүөхтэрэ дуо диэн боппуруос турар буоллаҕа дии. Ону хата анараа аҕалар иһирбит иһирбит условията айылҕатын условията барыта саха сиригэр маарыҥныыр саха сирэ только туга температурата эрэ кытаанах буоллаҕа дии низкай. Антах кинилэр төрүккэ иһиттэригэр син биир минус 30, 20-30 диэн обычное явление. Онтон биһиэхэ буоллаҕына доходит до 50-60 градусов. Ону бэккэ тулуйан бэккэ от мас аһыыр астара иҥиннэрэ барыта кормовой условиялара иҥиннэрэ хөп түбэһэн сүрдээх тэтимнээхтик үөскээн барбыттара. Даже холобура ити бизоннар, апсабыктар эмиэ били төрүүр коэффициеннара диэххэ дуу дойдуларыгар сылга биэрэр холобура ити оҕо төрөтөллөрө бырыһыана биһиэхэ үрдүк этэ. Хаҥа кэлбит сирдэригэр сүрдээх тэтимнээхтик үөскээн киирэн барбыттара. Ону бастаан, конечно, ити кыыллары туспа иһиргэ, холобура ити Буотамаҕа, онтон ити Бүлүүнэн эмиэ Горнайынан тэнитэн постепенно тэнитэн киэҥник дьэ тэнитэн барбыппыт. Холобура ити овцевыктар бастаан биһи Булуҥҥа ыыппыппыт икки группаны ол группабыт үөскээн, төрөөн, тарҕанан билигин хоту тундра устун Индигиркаа кытта Индигиркаа Яна тиийэ үөскээтилэр. Атын регионнар холобура уобаластар эмиэ бэйэттэн ылаллар уже үөскээбити. Уонна Василий киһи быһыытынан наһаа холку, сэмэй уонна үрдээх интеллигентнай, эрудированнай киһи этэ. Институкка иккиэн үлэлээбиппит. Кини атын лаборатория заведующая, мин атын лаборатория. Онтон дьэ бу департамент тэриллиитигэр кини министром охраны природы кэлэр, мин буолан департамеҥҥа солбуйааччы директорынан. Ол көрдүкчэ примерно биир бириэмэ ааҕалаабыппыт. Министром года буола сылдьыбыта Михаил Ефимович баарыгар той саҥа структураны уже на министерском уровне үчүгэйдик саҕалаабыта. Кадрдарын аны туох талбыта хайаабыт үөрэппит элбэх ол биир департамент эрэ буолбатах буоллахпыт министерство иһинэн үрдээх экологический контроль диэн иҥин диэн особо охраняемые природные территории диэн бу министерство тэриллибитин гэннэ Михаил Ефимович Николаев саҕана республика территориятын 30 бырыһыаныгар тиийэ барыта харыстанар сирдэргэ киирбитэ. Аан бастаан уже ити времяҕа холобура Лена очуостара ЮНЕСКО тугар испииһэгэр киирбиттэрэ. Аан дойдуга биллэр туох айылҕа памятника памятнигын быһыытынан. Итинник холобура дириҥник кэм таһымнаахтык үлэлээн барбыппыт. Онтон биһи департамент эмиэ бэйэтин сыалын задачатын толорон билигин дьэ овсовиктар тэнийэн, бизоннар кытта онон син хаҕалаабыт үлэбит уонна киэҥник тугу балыгы ыытыы хаҕаламмыта. Биһинибитигэр туох ити ханнык рыбоводческай туора эмиэ структура баар этэ ол онно ити тугунан дьарыктаммыттара бранааттаныы тэнитиинэн пелеть. Онтон биһи аҕана буоллаҕына туохтан ити Кэбээйигэ баар күөлтэн ким ким этэй Улахан күөлтэн үчүгэй туоха буолар аҕалан хакайринэн дьэ тарҕаппыппыт. Орох илгэ өйдөөн табыллан үөскээбит ити даже холобур ити орох улуустарынан мин Томпотто сылдьар этим. Томпоҕо төрөөбүтүм инньэнэн холобура Томпо эмиэ элбэх балыгы ыыппыппыт. Ол кэнниттэн 91 92 сыллардаах үрдэ улахан халааннар буола сылдьыбыттара. Уулар, уу кэлэн Алдан туохтаан таһымнаан. Ол онно барыта өрүскэ киирэн хаалбыт этэ. Ол аата никуда не делись, Лена киирдэхтэрэ дии Алданына. Бүппэт буолахта только ол туох Хаандыга дикинэн Томпонон били барыта ол көһөн хаалла. Онон балыкпыт результата, балыгы тарҕатыы да результата республика үрдүнэн барытына туох баар оройуоннары барытын кытыннарбыппыт улуустары зарубление диэҥҥэ. Ото ити кэпсээбитим курдук министерство иһинэн холобура биһи үлэлээһиммит результаттаах буоллаҕа дии. Үрдээҕин холобура ити кыыллары тарҕатан ыытыы, акклиматизациялааһын дьиҥинэн акклиматизация буолла бу биһи бириэмэбитигэр. Урут историческай көрүҥнэр эрэ диэн урут олоро сылдьыбыт буоланнар реакклиматизация диэн. Ол тэрээһинэ от оттоон аһылыктарын бэлэмнээһин, күрүө тутан иҥиннээн барытын тарҕатыы сүрдээх туох этэ үлэтэ ыарахан этэ. Ол гынан баран били Президент бэйэтэ хонтуруоллуур буолан, туох буолан финансирование эҥин барыта табыллан испитэ. Холобура, ол ити кыыллары хоту тундраҕытарга наар вертолет сылдьар, вертолетунан сылдьар буоллахпыт, онно сыаната улахан буолла. Ону барытын вовремя в достаточном объеме финансирования даҕаны уонна руководство бары даҕаны ол Михаил Ефимович эрэ буолбатах атын улахан руководство дьонноро бары өйөөн көмөлөһөн Москвалар кытта интеллигент аан бастаан аан бастаан Москва трилогическай съезкэ үлэбит программабытын дакылааттаабыппытыгар улаханнык Эргээбиттэрэ диэн дии санаабаппын. Тоҕо бу Саха сиригэр кыра регион сирэ киэҥ эрээри кыра ахсааннаах регион дьонноох регион кыайыы диэн хайда эрэ уверенностара суох этэ. Онтон көрөн баран дьэ кэнники биһиэнэ хатанан тарҕанан барбыттарыгар аны атын регионнар кыраайдарын кытта көдьөөн тэнитэн бардылар. Аны туох аан бастаан бу на северо-востоке России эпте туох тэриллэ тэрийэбит туох зоопарка эпте кыыллары үөннэри эҥиннэри барытын плоть чычаах эҥиннэри барытын ол зоопарка билигин кэнники ким Василий Гаврильевич Алексеев аатынан диэн ааттаммыта. Кини аатын иҥэн история киирэн туохтаан бэлиэтэнэн турар. Аны туран туох бэйэтэ киһи быһыытынан сүрдээх үчүгэй сайаҕас туох киһи этэ. Аны саахыматчыт ханна эмэ холобура ити эбиэт пирамида үлэтигэр даҕаны бэрт түргэнник били үчүгэйдик хаахматтыыр сотрудниктарын кытта хаахматтыы олорор буолааччы түргэн ойуунан Эһэ туох ити бу сотовай телефон туох киирэригэр Туох баар департамент отдел заведующайдарыгар иҥиннэригэр барыларыгар сотовай телефону биэрбитэ. Холобура эмискэ хантан эрэ делегация дуу, туох дуу дьоннор кэллэхтэринэ омуктар игиннэр онно дьонун хомуйар буоллаа дии кэпсэтэргэ. Ону ханна да буолун мин син биир булам түргэнник кэлиҥ диэн этэн биһи ити бириэмэ числе первых сотовай телефонна мобильниктаах этибит. Вот. Полевой туохха рацията билим мобильник иҥин барыта баар буолла дии. Биһиэхэ инники ити хайаҕа иҥҥэ үлэлии сылдьыбытым, ыраах сиргэ ол онно туох рациялаах куруук сылдьабыт. Вертолету ыҥырарга, күүтэргэ, кэпсэтэргэ хайдах сылдьарбыты просто мээлэ сыл аҥарынан түөрт хас ый устата суох буолаҕын буолла. Ол иһин постоянно каждый день радиосвязь була. Кыһалҕа араас айылҕа дикай природа сылдьар киһиэхэ киһи оһоллону эчэйиэн да сөп, хайалаах илгэ холобура тааска да охтон тобуккун өлөрүөххүн сөп, эчэйиэххин сөп. Ол иһин барыта туох сибээстээх үчүгэй буолла ити. Холобура институкка да үлэлии дьон куруук наар экспедиция полевой исследование сылдьар этибит. Үстүү түөртүү ыйынан. Инньэ холобура, биһи министерствоҕа көннөрү кумааҕы кабинет үлэһиттэрэ диэбит курдук буолбатах буоллахпыт дии. Биһи бэйэбит бары кыттан, туох эмэ проекпыт баар буоллаҕына, холобура, зоопарканы тутууга таххан бэйэбит сотрудниктар таххан аан маҥнай баҕана үүтүн үүттээн Били Михаил Ефимович тиэтэтэр буолла, прямо хири Бу манна быйыл уже зоопарканы тэрийэҕит аһаҕыт диэн. Аны ыарахан техника хыаната ыарахан буолла. Холобура ити буровой машина. Ол иһин бэйэбит ручной бур булбуппут геологтар кэннэрин Ол онон туохтаан барытын туруорбуппут төгүрүччү. Онтон чэ Хас эрэ сылынан спустя хас эрэ сылынан барытын таас күрүө, тимир күрүө. Вот. Онон холобура зоопаркабыт эмиэ маннайгы на северо-востоке России тэриллэр. Уонна департамент биһиги ити Михаил Ефимович сүрдээх туох элбэх хамсааһын оҥорбута. Ол биһиги эрэ буолбатах буоллахпыт республика үрдүнэн. Холобура ити медцентры туттарар, эҥинниир. Ол бириэмэҕэ критика да баар буолла. Бу үбү дьэ барытын туохха медцентрга кутта диэн тутуутугар. Билигин буоллаҕына республика барыта кэлэн онно эмтэнэрин бэйэлэрин чиэстэринэн ааҕыналлар. Эбди. Истэ-истэ үөрэбин. Холобура бу бастаан биһи аҕалан ыыппыт кыылларбытын апсыбыттары, бизоннары эҥин эһэ-тэйигин быспакка, илиигитин араарбакка хонтуруоллуу, сүөлүү сылдьаҕыт. Даже баһаар буолбутугар били Горнайга улахан баһаарга үрэҕи туоратан чиэрэстэтэ куттар диэн иһин диэн хэптиэ аны хубу учет численности диэн ыыталлар антах ыытаҕыт ыыталлар бу холобура абсолюттары эҥиннэрэ барыта ханна тиийбиттэрин төһө үөскээбиттэрин ахсааннарын ааҕан эҥиннээн кыыллара эмиэ ааҕар этибит бэйэ ити Михаил Ефимович саҕана, Василий Гаврилович саҕана Горнайга холобура тайаҕы аҕыйата сылдьыбыттара булчуттар. Тоҕо куораттан дьэ лицензия эҥин булуммут дьоннор булт саҕаланна да олох военизированнай чааска, механизированнай чаас кэлбитин курдук тиийэллэр этэ туохха Горнайга. Онно бэйэ биирдэм этэммин сылдьыбытым. Ол онно көрдөххө тыаһа барыта суол, массыына уола, наар тайах хойдьо, тайах ытаары. Инньэнэн ыксаан, тайах ахсаан аҕыйыы маннык буолла эһиибит диэн бастаан икки сыллаах мораторий биллэрэ сылдьыбыппыт. Сылдьыбыта Михаил Ефимович. Онтон өссө уһатан 5 сылга дылы буолбута. Тайахпыт ахсаана ахсаана биллэ элбээбитэ. Билигин аны саҥа поколение билигин дьоннор холобура көҥүл булла лицензиянан холобуру бултууллар. Вот. Итинник. Онон дьэ үлэни илиитин араарбакка үлэлииргит үлэлииргит иһин, үөрэтэргит иһин сүрдээх махтанабын. Махталбын истэбин эһин, онтон-мантан ыйыталаһабын. Даже манна туох сиэн кыыстаахпыт оскуолаҕа үөрэнэр, хос-хос сиэн. Ол туох бизону үлэ хуруйар оскуола научнай направлениелар били туохха онно наар кини бизону хуруйар ол иһин куруук кэлэ-кэлэ мииттэ көддьүк материал ону ити эһи таһар бу брошюраларгытын игин биэрэбин көр мантан туохтаа диэн Инэн бизоноведка буолайдьа аны Апсабык диэн Советскай Союз улаана Советскай Союз буолла онно туох Апсабыгы били Таймыртан аҕалбыппыт онно бэйэбитигэр баарка сыыйын саҕана Америкаттан аҕалбыттар этэ аҕалан ыыппыттара остров Врангеля эҥин ол онно үөскээбиттэри туоха Красноярскай крайтан көһөрбүппүт аҕалан ыыппыппыт манна Апсалыга онтон бизону буоллаҕа Канадаттан ону бизону туох босхо биэртэрэ Канадалар только транспортировкатын дьааһыгын оҥоһуутун били килиэткэлэрин оҥоһуутун стоимоһын иһинин биһи төлөөбүппүт биһи булуода АЛРОСА көмөлөһөн АЛРОСА барытын уйуммута Онтон кыыллары бэйэтин босхо, бесплатно. Аны туох онтон эмиэ үрдээти атын-атын дойдулар эҥиннэр кыылы эҥини үүнээйини босхо просто биэрбэттэр. Улахан хонтуруол эҥин. Ону буоллаҕына бизон, били лесной бизон туохха Канадаҕа Уопсай мировой били аан дойду учуонайдара, специалистара бары сүппэтин диэн, бу историческай кыыл сүппэтин диэн ол иһин тэнитэн тарҕатан үөскэтэ заинтересованы все. Ону биһигини кэлэн өссө бэрэбиэркэлии көрө сылдьыбыттара, ити зоопарка да сылдьыбыттара, Буотамаҕа да сылдьыбыттара, ол көрө мөһүйдээн астынан барбыттар этэ. Даже төрөөбүт дойдуларынааҕар ордук элбэх оҕону төрөтөллөр эбит диэн. Условиета өп түбэһэн. Онон оннук одобрение туох хайҕаныы ылан турабыт. Билигин оттон ити атын уобаластар кыраайдар игиннэр бары эмиэ туохтаан эрэллэр батта. Бэйэбит испитигэр туох бэйэ телевизорынан, радионан выступайдыыр буоллахпыт. Ону истэ-истэлэр Горнайтан биир журналист киһи биологи двоечники диэн ыстатыйа таһаарбыт этэ. Оройуон хаһыатыгар быһылаа этэ туох диэн бу биологтар төрүт 30 холобура төбөлөөх группаны аҕаллахтарына 15 тыһы 15 атыыр диэн один к одному половой структурата сүөһү көрдүктэ муостаахтар игиннээхтэр кинилэргэ холобур бу 30 сүөһүгэ биир-икки атыыр баар буолла да сөп диэн кини холгуос ферме сүөһүтүн көрдүканы ону балар кыыллар буолла тем не менее биир Биһи бастаан ол туохтуур эрэ передержка эрэ буолла условиябытын тулуйаллар уохту төһө дополнительная подкормка наада эбии аһылык наада уохту диэҥҥэ. Онтон көрөбүт бэйэлэрэ олохторун буотаманы таах дьиэлэрин оннук сылдьаллар талбыт сылдьаллар, талбыт астарын аһыыллар, дополнительно оту оттоон биэрдэхтэринэ хамаҕатык сииллэр. И вот, значит, сөп түбэһэллэр, туохтууллар, ахсааннара элбээбитин гэннэ ыытан иһии, ыытан иһии. Ону эһиги дьэбдиҥ дьаһайа олороҕут. Өссө туох научнай үлэни оҥоруохтарын сөп. Как все это адаптация пошла диэн. Дьон барыта өйбүлүүр. Кыра эрдэхтэринэн били обсыбыктар били бастаан тутар буоллах тута барабыт антах Краснодудинкаҕа это ду Красноярскай крайга. Онно кыралар якутуу бөҕө ону утутар буоллахпыт ытан спрейинэн ол утуйбуттарына били көтөҕөн дьэ бөртөлүөккэ үчүгэй баайыларга түү да түү олох бу республика иһинэн холобура эттэхпит ити ааттаабыт ааттаабыт ахтыбыт кыылларбытыттан ураты өссө туох Биһиннибитинэ ити яктары Алтайскай крайтан аҕалан ыыта сылдьыбыттара. Билигин да өссө баар көрдүк этэллэр ханна эрэ кыра хаһаайыстыбаларга. Уонна тугу үзүбүрү кулааһайы били туох Хахаригар Южная Якутия эрэ баар буолла Өлүөхүмэнэн иҥинэн холобура Ленскэй ону аҕалан манна эмиэ ыыта бэттэх ыыта сылдьыбыппыт. Ону ити Амма эҥин диэки суолларын көрөллөр эбит. Кулаайы. Ити туохха буотумаа баар дии бизонарийга. Холобура биһиэнэ ити дьиҥнээх уопсай направлениетынан холобура биһи айылҕаттан аҥардастыы кэлтэйдии туһаныы эрэ диэн баары өлөрүү булчуппун иҥин дэнэн. Онтон бэйэтигэр төттөрү көмөлөһүү диэн практически суох. Урут Ахатоветтар биир эмэһиргэ сүрэхтээхтэр эрэ ити тыаҕа веточный тугу подкормка оҥороллор эбит. Туус куталлар иҥин и все. Биһи буолан иитэн ыытан көмөлөһөбүт. Дьоннор өйдөөх тэтимнээтик, үчүгэйдик үлэлээн, ураххытын иччэстэ үөрэбин. Ити кыылы ол кыылы аҕалан ыппыт киһи дии ымсыыран холобура былыр туохтууллар эбит кыһалҕаттан холобура ити бөрбүлүүдү гынан аҕалаайдьыбыттар. Бөрбүлүүдү били вьючное животное диэн дьэ били тааҕас тыытыгар былыр ылгынан атынан таар буоллахтара ыарҕанан. Онно иҥҥэ туохтаары революционер быһылааччы буолбутун кэннэ. Ол гынан баран табыллыбата. Бэрбигин диэн буоту атын оһобай кыыл буолла. Билигин холобура төһө да аны былыр мааман үөскээн сылдьыбытын и то мааман исчез. Аны суона аҕалан ыытаарыннахына дьэ кыһалҕа буолуо. Барбат буолла. Ону барытын үөрэтэн, чинчийэн, хөбүн хөбө уоҕун быһааран баран биирдэ үлэни аҕалар. Ол кэри ол курдук иһин биирдэ куобах буоллун, туох буоллун барытын оручуоттаан баран подготовительнай үлэтин оҥорон баран онтон ыытыахха наада. Аны бачча тымныы дайдыга хаар ортотунан тыа быыһынан бырбыытаан эрэр кыаллыбата ол. Михаил Ефимович биир-биир туох тиэйдибитэ. Миигин ыҥыран ылан баран тугу ити кабаны кабаны тоҕо ыыппаппытый диэн. Михаил Ефимович ээ боппуруоһа элбээтэ. Туох холобура андаатыра тириитэ булчуттар иҥинэ били туохтарынан маҥхаҕа туохтуур хыддаата диэн. Холобура черная андаатыра диэн баар этэ былыр. Ээ атын иһирдэргэ. Ол оннуга аҕалан ыыппытыҥ син биир сотору хырдаан хаалар. Киис эмиэ холобура ити темнохвойнай тыаҕа соҕуруу хара киис үөскүүр. Ону Московскай зоопаркаттан 100 устууканы аҕалан ити туохха зверофермаҕа биэрээги ылбыт. Ыытан даҕаны, биэрэн даҕаны. Онтон бу сотору биэс, үс-түөрт сылынан макайан хаалар. Били приспосабливается. Хараны туох барыта тута сиир буолла. Көстөр буолла. Иннинэн более светлайдар очень малозаметные били сохраняются, остаются, олор разнообразительно было. Ол постепенно хыддан так осветление идет. Хайдах да кыайан оннук туохтаабаккын. Биитэр тохто тыыбы барыта харыйа буолуон, бэс буолуон наада. Аны туох ити ким диэн көтөр баар дии, бочугурас көрдүк. Аҕалан ыыппыттара. Онтулара хайаабыта бит буолла, били орнитологтар ким үөрэ Исаев Аркадий Петрович үөрэтэ сылдьыбыта. Ити оҕуруу харыйаҕа үөскүө, харыйалаах эрэ эргэ үөскүүр. Ким эрэ туу дии. Оннук көтөр бочугурас көрдүк. Өйдөнөр. А, Дикуша, Дикуша, вот молодец, а, Дикуша.